Ja kui nüüd hakata tagasi kerima seda aega ja tema loomingut, siis esimesena praegu siin Kadrioru galeriis neid maale vaadates oli üksjagu üllatusi ja üksjagu nagu tuttavad tööd reaalajast, mis mul on meeles näitustelt. Ja igatahes see oli siis 1987, kui Ove Püttner oli noor kunstnik ja ta osutus olevat siis valituks rühmitusse, mis oli tolles reaalajas kõige radikaalsem kaasaegse kunsti nagu ilming. See oli siis Raul Kurvits, Urmas Muru, Peeter Pere, Hasso Krull, need nagu tolle aja kõige šikimad noored kunstnikud. Nii et Ove Püttner alustas siis tegelikult sellisest väga radikaalselt positsioonilt, et nagu kui noored tulevad sellise grupina, et siis nad võimendavad üksteist ja tugevdavad, annavad üksteisele jõudu. Ja siis ilmselt läksid teed lahkuma, loen nüüd tagantjärgi Ove Püttneri eluloost, et ta oli maalirestauraator Eesti Kunstimuuseumis ja tegeles siis, ma usun, et see annab nagu sellise tunnetuse, et sul on nagu kõik sajandid sinu ees, eks ole, et sa ei jää kinni ainult olevikku, vaid et sul on nagu minevik ja olevik ja tulevik nagu kõik selliselt, need on sinu omad. Et mulle tundub, et Ove Püttner on selline kunstnik, kes on suhteliselt ajatu ja võib-olla kui nüüd vahepeal on kunsti elus toimunud sellised küllalt suured raputused ja tehnikate virvarr, et nagu erinevad tehnikat tuleb peale, et kui maalikunst oli 80. aastatel veel nagu hierarhia tipus, et kui sa tahad olla nagu kunsti hierarhia tipp, et siis sa pead maalima, see oli siis 80. aastate loogika, mis vahetus üsna varsti välja siis teiste loogikatega, et kui tuli foto ja video, installatsioon ja nagu kõikvõimalikud teised tehnikad. Ja mulle tundub, et Ove Püttner on siis nagu selline küllalt igavikuline kunstnik ja ei ole piiranud ennast nagu mingi ühe värvikammaga, et kui ta on nagu koloriidipõhine maalija, mitte joonistuse põhine. Et siis ta ei ole piiranud ennast mingi ühe värvikammaga, aga samas on siin näitusel ka üllatusi, mida ma ei oleks nagu iial ette kujutanud, et Ove Püttner teeb midagi geomeetrilist, et see oli nagu minu jaoks välistatud. Ja ennäe, siin näitusel on üks geomeetriline maal. Või et Ove Püttner teeb midagi karikatuurse laadset tööd. Ja ennäe, siin näitusel on täitsa mitu sinnapoole kalduvat maali. Nii et see on võib-olla ka reegel, et absoluutselt alati on kunstnikul, igal kunstnikul mingi üllatus, mida sa ei oota. Nagu tundub, et see on välistatud, aga näe, siin ta on. Ja võib-olla siis see 90. aastate dokumentaalfoto Suur laine,
mis tuli siis esile. Et võib-olla selle laine mõjul on ka Ove Pütneril vanade perekonna albumist pärit fotode põhiseid töid. Et ühesõnaga ma näen siin nagu hästi erinevad nagu niisugust väga mitmekülgset loomingut, on abstraktset, on figuratiivset, et noh, minu kui kunstikriitiku mälus, noh, kui öelda Ove Pütner, siis tulevad kohe esimesena sellised pointilistlikud täpimaalid või siis sellised abstraktsed tööd nagu siin mul selja taga. Aga tegelikult ta tegi ju ka figuratiivset maali, akte, mütoloogilist, noh, ütleme mingeid noh, nagu müüdipõhiseid töid ja siis noh, ütleme, see põhiline tonaalsus on selline hele ja helge ja nüüd palun väga, siin näitusel on ka mõningad tumedamad maalid, nagu tumedama koloriidiga maalid, et noh, ühesõnaga ei saa teha üldistusi, väga suuri üldistusi, et see oleks nagu see moraal. Jah, nii et mul on hea meel, et Tiiu Rebane nüüd võttis kureerida Ove Pütneri näituse Kadrioru galeriis ja see loob ikkagi mingisuguse noh, palju mitmekülgsema pildi kunstnikust.